Malah, paliang paniang, paliang garayo. Tantu ka dibuek lah. Ah, ka dibuek. Tutuik lah pondok ko lah. Banyak bana gangik tu. Kalau pitih ndak ado ko, gangik banyak. Sado taraso. Ah, nan ka dibuek ni. Wah, sini lah, nunggu dulu lah. Ko malam ko, ah, kalau ka balanjo. Tantu ka dibuek toko payah. Kan ka babini udah urang lo awak ko. Yalah, parah bana isi. Eh, mangalah jo ko manuang. Eh, kita gitu jagonyo. Awak, eh, ino ko lah palo lah paniang. Aduh, sekolah. Ah, lah ka di mano ai ka gayo. Ah, pitih ndak ado doh. Ah, bakal eh. Iyo, bakureh lah macam urang. Iyo, bakureh kan ado nan mambawo tu. Cari karajo, mintak urang karajo kok ado. Kok masuak urang macam eh karajo ni. Eh, karajo. Ah, kita mana gaji dah lo dah eh karajo cek ado lah. Di susah awak kini ko, alah ka dibuek lah. Atu rencana kalau pek ko, ado karajo, gayo kan tanang se ko. Yo. Sanang karajo ni. Ah, samo lo, jan kiro main je karajo. Itulah lah podo wae lah, Pak. Indak tantu ka duit lah, ko lah poso ko. Itulah mano-mano di pondok tuo ko kan takana waktu tu dulu kito sanang ko. Kan siko kito lolok-lolok lu. Oh, kan tu bebas aia lah. Ah, siko mah. Oh, iyo. Ah, kalau hampir garak lo tu pondok je lah. Iyo, iyo. Ah, jadi, bakai duit ka ko lai ko. Kalau dipaturuan iduik ko, kok marampok awak, mah polisi tantangnyo. Eh, marampok, jo. Kok mano awak, iyo polisi tantang sadonyo. Tapi, baleh. Atu muko mano-mano awak di siko mari caliak lah, kambiang ado nan buah cak lah. Ado kito patuik ko lah rimbo sadonyo. Atu muko mano tadi ko? Di ma tadi ko? Tak ado, Pak, mintak caliak, apo tadi, apo palak ko nyo, kok apo mangai tu nampak. Ladang di sinan ado, Pak, Pak, aja lah. Ado, Pak, ado. Lah samo lagi rimbo iko kini nah. Nah, itulah. Ko gayo bagari lah ko. Yo, bana poso maleh karajo sadoe baasa doh ni. Oh, nan dak pitih yo. Cubo lah, ko awak ko sampai malam ko lah tantu lesi lai ko. Pitih mah 25 ka limo, pek sini. 50 jarang. Makasih, Pak Dain. Apa ni, mana, mana, mana itu? Iyo, iyo, iyo. Awak tu rencana mah, ko ado bisa lapeh je tu, so, beko malam lah sanang. Iyo. Kok ka salam, ti sanak lek, ti sanak, sanak, ti sanak lu ah. Kini ko ka paniang lo, ah, baa caro itu. Awak tu, kalau saminggu ko lah, pokok eh, lah ndak mayuak sih, balai. Aja nan dibuek payah ni. Iyo, iyo. Kasado payah lah poso. Kambiah tu lah dipanjek anak urang. Kalau payah mangambah mah abih mudo urang. Nah, sia jo mak yang iduik dalam bapak ni. Jo! Eh, mangang tu jo, mano Pak Lambo? Iyo, jo, iyo. Ko iyo sore-sore, ko manuang mah bayo tu ko. Mana ka bayo, iyo, duo hari ka gayo, pitih tu dah ado jo lah. Ko tu. Iko mah sabok yo, jo tadi mah. Mano siko tadi kan, jo. Yo, tu jo. Ah, iyo. Seri-seri punya Pak Adam dulu. Mana ka, ai ka gayo ko, Pak? Mana ka anu? Ko tu jo. Ko pondok-pondok anu dulu jo. Ayo, lah bacongkek lah pondok. Apo lah carito tadi ko? Namo je lah. Ado carito pangasen itu nyo ko. Ado nampak manuang tadi kajuan. Ah, manuang ado. Mana manuang, Wak? Untuak ka anu iko ado. Ko lagi lampia jam 6. Lagi lampia jam 6 ko. Apolagi kayo ka bikin aja. Abaka di kacak je. Sebu je dah. Aku kalau sebu, mau pimo dah lah, kawan. Kan bubuk sebu. Jadi kalau ado akal ni ko, kini ko pun anu je dah. Kalau susah ini ko. Tu amal kan ado nak bisa lai. Iyo, bajalan lah kamonyo. Bajalan. Harus mancari urang pandiang ni, ko, jo urang pintar. Ya, tantu batanyo ka Jo. Kamonyo. Tanyo ka Jo nyo. Kalau ndak ado mah itu, aku nak pi harapan ko. Iyo. Ari ka angin ndak ka ado lai, bulan ka tarang, matoari ka tarang, ado lai. Ko bintang nan ka ado jo bulan. Iyo, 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 iyo. Kalian ko nan tamano mau untuk bali cabiak tu aja. Ah, kan sih. Angin banyak lo. Angin kita so ini, tapi piti kurang. Cubo kalau piti banyak, angin kita so. Mata ka so. Bayang lah. Ndak di pondok duduak siang kau. Hari tu cubo tu. Kecaliak kau makan. Iya, mampir-mampir kalau sorang ini kau tu, pasal-pasal mah. Mari caliak buah gambia tu. Tigo jo ampek buah satandai. Tu takana mah sia lah, takana tanam dulu. Itulah tapikia lah, Pak. Kau kan giliran awak lah, dah tak bisa ambiak kan. Kau malah tarang, sudah barambah ampek urang lah. Adi caliak mudo, kau lapek patang-patang. Pai caliak kini lah tandai lah tinggai di sialan. Ah, tu lah manjak jo. Urang lagi urang poso ko, banyak lagu urang macam. Banyak lagu. Tu mah kau di tarang, saya sore aku mah. Caliak lah. Tapi mudo kan manjak urang. Banyak lagu urang kini urang. Iyo, tunjuaklah kau ajo, baa kau kalau bisa untuak bamuko ajo, jo. Ini pepe bamuko pagi, kau tantu dicari ajo. Kau batanyo, kayak cubo ajo kan. Abah rancak bisa ajo, jo. Jadi, takah tu lah bubar ko, cari aka lai. Kalau bantuak iko jadi janam lai, wakatu buko tibo di mang ka buko, buko ko. Silak ka ma. Kau tu baliak pulang lah, ya. Awak tu buliah lega palak ko, kik cari lu kecek kalau anu, yo. Jadi anu lah, sanak lo awak tunggu siko lu nyo. Oh, tunggu siko lu. Iyo, siko lu. Oh, baliak pulang lu, ah. Adih. Hai, pitih nang pinjam ko pitih namo mah ko. Paniang-paniang cito ka awak tu lo. Ko pitih mah ko. Iyo. Untuang dapek dikasih sakuak dari paja tadi. Ko ndak ko lah, labiah lupo muko nak ko kan. Iyo. Dah, pai dulu, ah, dia. Tunggu dulu, Jo. Ado lah kaba. Apo kaba lai? Jo, Jo, siko. Tapi, Jo, suruah ado aka, Jo, di mah. Iyo. Ah, cubo baa caro aka lah, Jo. Awak iyo lah panik nah lah, Jo. Oh, ndak gayo ini ka Dadang, Jo, kok banyak ka Dadang. Oh, itu. Jadi, untuak kini ko, Jo, kok iyo ado jalan, Jo, namo. Tunjuaklah saketek ko, untuang ko dapek tu pambukon tu ko, alhamdulillah. Ndak nak ka mambali anu, wak, bantai nak, wak, nak bantai tu ko pikia. Tu pambukon kini ado jalan dah. Tunjuaklah jalan tu. Ah, jadi dicari aka kini mah, mah. Supayo nan kariang ko basah, nan gantiang ko basambuang. Ah, iyo. Jadi, nan indak ado ko, mudah-mudahan ado. Amin, amin. Ado jalannyo, atau dengan syar'i, atau dengan batin. Betul, betul. Ya. Kalau syar'i tu minta aka kito ka urang. Betul, betul, betul. Ya, ado kawan-kawan, jo tolong jo paniang pakai peti. 150 ah. Ah, iyo, betul. Tu dengan zahir namo. Betul, betul, betul. Nah, iyo. Kalau dengan batin ni kito bacokan doa. Ah, tu no minta ka jo. Iyo, kalau dapek kan kito bantu ni, ndak tahu urang. Jadi kalau batin ko, mudah-mudahan untuang banyak urang yang manolong. Ah, iyo, iyo. Ado malaikat, ado Tuhan Allah. Iyo, betul. Kan, kan? Nah, jadi ayat ko dengan dikabulkan, diturunkan dek Tuhan Allah untuak ka dikabulkan. Iyo, betul, betul, betul. Ya, malaikat diadokan dek Tuhan Allah akan ka disuruah. Iyo, betul, betul. Yang jujur. Iyo, betul, betul. Nah, jadi takah tu lah. Jadi di paguno ajo kito iduik ko batanyo banyak sangenek ka urang pandai. Betul, betul, betul. Ka urang tahu. Iyo. Guno-guno untuak iduik tasampik tadi. Ah, iyo tu. Ya. Partamo ka angin basiuk, ombak basabuang. Iyolah tu. Eh? Nah, musuah jo lawan ka datang. Betul, betul. Nah, jadi kalau tibo di badan diri untuak kahidupan namo, Iyo. Kok bansaik. Iyo. Ah, cari usawo. Iyo. Ah, kan paguno jo tu, ilmu jo tu. Betul, ujuang. Betul, betul. Jadi, dengan ilmu ko paguno sado. Betul. Jadi, bakawan-kawan awak salang ka urang tu, kalau ndak ado pakai ilmu, ndak jo ka bisa dapek doh. Dari tadi ado salang tu. Ah, iyo, ndak dapek, kan? Jauah ajo susah lo. Ah, nah, awak tu baa lah susah, baa ka bagi piti ka awak. Iyo. Awak tu lah lain piti sakambu paja tu mah. Ah, piti nyo tu, yo? Ah, tapi dah ado nang, piti nang kado ajo. Iyo, iyo lah, masih. Ah, tu lah doa nak tu. Iyo, itu. Ah, cubo lah jo tunjuak doa ka tuntuang, doa tabukak jalan ko, mah, tu kado rasaki dari ma lai jo pado itu. Iyo. Iyo. Jadi, kalau dapek harus badoa jo awak ko iduik. Ha. Ah, iyolah, jadi doa ko harus dicari, ndak cukuik iko ajo doh. Iyo, selanjutnyo harus cari. Untuak yang lain lo lai. Iyo, iyo. Kini kan kebetulan kini udah tasasak. Iyo, iyo. Istilah wakatu puaso tibo, rayo ka tibo, pitih ndak ado. Iyo, iyo. Kini kan lah ampang pintu namo, iyo, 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 beban ka tibo namo. Iyo, iyo, iyo. Jadi tu paniang kapalo awak. Paniang kapalo awak. Iyo. Yo, istilah si tadi, walau ndak ka paniang atau pamuko nan ndak ado ah. Cuma ado urang lai tu gampang disabuik. Iyo, iyo. Ado urang indak tu paniang kapalo. Ah, tu lah sabananyo. Iyo, iyo. Nah, ado urang lai mah carito eh. Urang 11 bulan bakueh. Sabulan perek. Dak anyo. Dak anyo. Ni kecek urang tu. Urang lain. Urang lain. Iyo. Kalau urang indak mah. Indak soman ka tu, cek. Indak soman ka tu dah. Oh, siang malam bakueh mah. Oh, contoh awak kawan jalan cieknyo. Iyo. Baa nyamonyo. Itu kan carito ni ka bisa nyo. Untuk pamukonyo dak ado, kau kan nak urang lain. Iyo. Dak ado deh. Lai dicubo lo surang ko mah. Kau nyupah kan, nyupah lo awak. Nyupah lo awak. Iyo. Tapi samo awak makai kain santang. Jadi kuli kan, dikuli lo awak. Ndak bodoh lo utak awak dah mah. Iyo. Tapi dek karano kesalahan bako kini bujuk, perjalanan hidup. Iyo, betul. Ha, itulah kito carilah. Sudah ko perubahan-perubahan lo lai. Iyo, iyo. Nah, dek karano lah basobok urang pandai, wak kawan yang nan bapitih, iyo, iyo, kawan yang punyo pangalaman, iyo, iyo, kawan yang punyo pangatahuan. Iyo, iyo. Nah, jadi nanti-nanti jan lupo tu. Iyo, insyaallah. Ha, carilah. Yo, cubolah awak anu ko jo, untung-untung. Kau jan tasampik, iyo, takana barantai, lapeh tasampik tu lah lupo lah, ndak buliah dah. Iyo, iyo. Ha. Jadi, di ko bawa baki mulai basudah, dikana awal untuak kaki lah. Ha, kan bantuak itu. Nah. Lah takati jo tu je. Ha, iyo. Jadi, makasih banyak jo lah saran jo, iyo, sangaik anu dah, Mak. Ha, itu. Mudah-mudahan umua panjang, rezeki mudah, iman taat, bawa tambah je, yo. Ha, iyo. Kau untung-untung, ini, mudah-mudahan ini ko, untung ai ka jalan anam, pabukaan alun ado ko. Dalam bajalan mako, ko untung-untung basobok je kepiang sia-sia ka magiah, dah ndak tahu dah kan. Ko malekek lah ka manjatuahan, iyo, iyo, ko urang lah basadakah je. Amin, amin, amin. Ha, mudah-mudahan untuak pabuka-buka rumah, insyaallah cukup. Makasih banyak jo, iyo. Nah. Jadi, kaba aja, yo. Itu pulang lah, iyo. Wah. Jauah ka pulang ah. Jauah je pulang, yo. Ha, bala. Jadi, kada dapek apo, wakatu beko lewat, urang tendak, urang. Iyo, iyo. Ha. Ayo, elok pulang, Jo. Iyo, lah. Adi, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, baruang bana ko na radio tadi. Ah, iyo. Cubolah lu, den lu. Untuak rasaki awak. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ya Allah, tolonglah luang nasib ambo ko sakini, ya Allah. Untuak tabukaklah rasaki sakini, bisuak sampai ka akhirat, ya Allah. Untuak-untuak kalau awak liek danu, awak bisa bausaho sakuat mungkin. Kini ko sampik bana, ya Allah. Tunjuaklah jalan-Mu, ya Allah. Astagfirullah. Alhamdulillah. Sia ko lah nan jatuah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Masa tu, sia ko lah. Aduh, urang sakolah dulu tu lah. Yo, lah mangkuh bana ni mulai tu.